Esana rietangorokwa irini mokeire buto. Omwana akorokota arito momanyi. Iga arenge. Kero omwana aende esukuru gocha chinsa chia lunch. Bono agacha buya. Gaika gesieri. Omwana akarusia egekoroto kiaye buya iga. Otaka korusia ekende ogosinyi. Ngwekumba ngomorusia omwana ogontebia ma. Narosire omwana ono akararekerwa igoro ogotorera gotanga mana. Mana arosire. Obwate omwana nkomobogoria. Omobeka ire kongosoana ere gochinyomba riria ngosoana ere omwana okobua bono akabuga gatato. Nkobori tata naisa rasito ero nkomobori tata naki omwana abuga iga. Tata ogontebia yaya mong'ereri gocha nkoereria tata omwana. Tokobwata egetambaa kiarenge ekero igoro gochaka kobangusera omwana obosigo. Chikori ere nkorora yaye omwana one gaki okure. Komobori rende omobwata amagoro naki rende akenda iga. Tata ogontebia yaya. Nachaka gokurana tata ogochaka korera. Chiango chiane bagocha. Cousin yane Monica na abande. Ogochaka gokorera omwana first aid. Komogutera komoembeo. Ango ogontebia yaya. Bwate omwana oyo momoire nyagitari. Moire nyagitari yarenge Nyabongi. Tokoru Nyabongi. Otebia yaya moire General Marani. Tokaiga omwana ogochia Marani. Twachakire private geto omwana ogosinya tokomotebia moire gochia General. Kero twamoire General. Okobekwa egetanda igoro abanyagitari bagocha bagosangerekana. Bagototainwa bono soka moisarase gesona abwo. Taika ibere naende bagotorangeria bakobori ng'a ng'ina omwana norori. Bateba yaya ninche. Gosuka gochia ang'e ase omwana bagontebia pole. Omwana one gaki agasira iga akabekwa mochari. Serikali gaki nasaba monkonyere omwana amanye obwane bwa omwana one. Erieta riane Nsakaria Guto Makori. Nabo nabete nomoichano omonene omochokoro narura amaboko ane baminto gaki Nyasaye oyo. Nabo nyigete Marani nyagitari nkanyora omwana one omochokoro gare emesa igoro. Kachikobwata omwana nyagitari ya Marani nkanyora muna omwana ataiyo omwana orari. Monto mosacha nabo narerete buna bakugu bakorera. Nabo narerete bakugu bakorera abanyagitari tokarera nyomba z'omwana one. Ochokoro one. Ere nere gutuma nere turi komo nere tukurara komo. Kunyasaye akaira. Bono nabo tumubukachete General nyagitari ya Marani emocheri. Aboto nkabeka mocheri kaminyoka waiganto rioma nkarike statement ya rioma abasigari. Abasigari mbagendete gokonya babware baroro maene bwo omwana ono omochokoro. Orenge sukuru orwete sukuru buya. Babito. Serikali. Konya mangana ya konya mbake kenyoro kereme baba bakukwera nchera. Posomota mwe mogotebe gesongo mwana kakobarua karora bori ogokumia esumwe karusi bwanda bori ekamwageka ekabarua mwana ona kabarua munembori baba serikali egasi eno muna mogokora mokobunuswa polisi nkonye bori koro maene kabisa muna mwabunduse twegasi ene serikali nkonyera omwana asikabana tagenda kongenta abandi naindirinde nabo bamintaya ne serikali nkonye babito gaki nkonye Andrumuma omochokoro omwana oyo osirete noyo momurominto omochokoro omwana bwo Musubati oito bono ganga mwarimu ere yarwe abana mwana taorogeti tariri ya burwaire akaririsi abana bayo kagwaita buna akobari yani akobabwatoka bono so mwana aseme chande bere tabantu baminto gaki obogataga tibwe sukuru na nkagocha seitoga gatiga no mwana anyorerete baumiranete nenkobei omorakero bwe nkoba na onyorete omwana anchera ekionu ekigosenke onu ndakeroke no kiganyerereta maraika ya Nyasaye
akamoa eriogo bono intu kuruga antu amanyete gose na eriogo bono ekero akoreretwe operation yani postmortem marani nari twachete konyora bono eriogo boronge rikamanya gwateka rikamanya eririgosibi chiombe bono ritogotebu ng'eni na eriogo riaitete omwana anyonsiri nchera bono nare gotebia eserikali egento eke nkoboko kwao nkoboko kwinokere gaki tokonye nabo igo abagambi ba seito chief assistant chiefs community policing nyumba 10 abatureti abwese ndoyomo babuno motureti bwekenyore eke kyomwana onyagosira gaki mware koimokerera igoro mokoro uchunguzi ng'ora agere tonyoro yani obokene bw'omwana oyo nyagosira moroche binte ebi byogoita abana biabeire monotonous iga ntwaigwa yande koruka kwende korusuneka mata abonchari ayande kemera borogoro iga bono rero magena seito bono tokumetie abagambi ba minto imokerera igore gente kenke basa to kikeri kapisa na intua na abagaka aba baito ba mwa mugusi mwanyegetingi karicha baito mokikerie genteke moge kikeri kapisa to aborichi yange genteke abana bono ngoja kuobo abare yani bagoitu bakoera iga banone skuru bono mbagochie bakuobo injaga kitimbwati kende omwana oyane nomochokoro omwana oyane tabwati kende gaki ngosabe serikali ya minto gaki monkonye gaki kamoranje gaki manyo wene bo omwana one munagokwa mwana arwete skuli tukoli arengelia ramisi chinsa chia saa 9 kotami unabako igorero nere mwana ugojo wantebi mami kuna mtu ameniita kwa miti ndani nikamuuliza mami babona mtu akaniambia hapana simujui mami kwani ni stranger kama te inaweza kuwa ni stranger kama umuchi kakini chuma na ro mwana uminto na ara kanyono bakong'obu no bakong'obu tutama itingi yali to mwana umukiro minto ichali to mwana bakiro minto yake serikali atakonyerebe tamai tutaweka mwana kitana nedia gaire mwana minto asa marita nkoro kwende na gosibori guto omwana oyo kwete no mwana omusubati ominto manene enarenge asinarenge bone ngo akerwe simi ngo mwana omusubati ominto nare nyagitari asinarenge chiro ngaimukera abu ngachicha onache kene ngaikaseito nganyoro mwana omusubati ominto nakwete kero twachiete igoro twachiete tugakorera omwana postmortem tukanyora omwana neriogo rio chiombaire eserikali gaki twari gosaba motokonye tonyora obwene omwana garenga omwana omoke mono taramanya kebe na kia mwana tari korama monto eri nande tomanya komanyora abantu bagocherera abana njera iga abantu bakwebisa emete ime ba abana chisumo gaki eserikali tokonye nande ngwakera mbuya mono ase omogambi oito charo omonto bwekera mbauti ache gotorikera amang'ana yerinde eserikali yaito igo obokong'u tobwate tokonyera abana nonye nintu buna abaibori nabo togocha kobo akoira abana chisukuru gekogera abana bakare goitu buna chingoko tutamanyeti nki bagokora gaki eserikali yaito nasabire gaki motokonye motobwati sitonyora obwana bwo mwene ominto Minto mwana getinga Magombo amabebe niga bwatita sekenyore keiga ne amateye iga
Omwana omusinini omumura bw'emyaka 3.5 ayokorwa esukuru yaya ali magenaka kibokireko chanka iyo omonto narororo bwekembetemetembe gamonyonseti iyo lyechiombe ojukomominyo kisibitali ali marani yende nyabonge omwana oyagatu ekabo ona bamatabo ekenyoro bagambi community policing ke serikali bansabira bagende magunkura ali nalya eliba nga yamachenchani ayarule nga yabanta barule bagwita abana basinini na maisonsi ni gali giretie serikali enyale gokora omoki bwemonyo eliekera omonto oyo igokorete ekebekeiga baragire egento ekiara nani obatebire abantu bose baimokerere igoro eli omonto oyo amanyekane nekirara bwatu anyare kwari gumakotero eli anyare kugambi gukoreng'ana nerechiko kuri abantu bande nigo bemonyire nabaibori babe maisansa abana babo kuri ekintu kyogokumina kibararinda abana goika esukuru baburirie serikali enyare kurigereria ing'ana eribuya kegima nomonto oyo anyare goikerwa kramba utiga ichane ireng'ana eyeiga kiarura senke eyiga ichanete yachire amagora yabere